Haih zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu, maaih huingx nqaang nzuonx, maaih huingx nqaang nzuonx. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maaih huingx nqaang nzuonx, maaih huingx nqaang nzuonx. Baamh gen buangh nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen buangh nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen buangh nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Maaih huingx nqaang nzuonx, maaih huingx nqaang nzuonx. Yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh aac, meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, zeix maanc muotc cuotv daaih yaac zeix daaih bun yie mbuo baamh mienh maaih maengc ziangh maaih qiex tauv yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv bun qiex yie mbuo, bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex yie mbuo tauv, bun yie mbuo haih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mv baac yie zuiz-mienh yie mv puix Ziouv Tin-Hungh. Yie yaac maiv singx qiex baaux nzung, mv benx muangx. Ziouv gorngv heuc yietc zungv oix zuqc dongh diuc qiex baaux nzung ceng Ziouv, mv baac yie maiv haih baaux fih hnangv, mv baac tov Ziouv guangc nyei zuiz. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yietc zungv zoux nyei ih hnoi, tov Ziouv tengx jienv yie mbuo zoux nyei horpc Ziouv nyei za'eix, tengx yie mbuo laanh laanh mienh yiem horpc Ziouv Tin-Hungh, tengx yie mbuo nyei lingh wuonh haih hlo faaux, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou Yauh Singx bun ninh maaih qaqv zunh doz, dorh Ging-Sou njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo lingh wuonh haih souv duqv wuonv Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox dorh zuiz Ziouv oc. Se yie mbuo hnangv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daaih, maiv jaax-zinh nyei fai? Qiemx nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei qiex daaih maiv jaax-zinh nyei fai? Qiemx caux nyaanh dongh meih maiv camv, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom-mueic, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Mbuo aengx borqv jienv, juangc jienv dongh mbuo hoqc oc. Jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Janx nyei waac gorngv theology oc, fai hiuv Tin-Hungh fai sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ih hnoi benx mbuo nyei da'luoqc ginc oc. Hnangv yie gorngv nor, Janx nyei waac heuc theology, hiuv Tin-Hungh fai sienx fim nyei gorn-ndoqv. Naaiv jiex nyei bun mbuo oc, liuz nor mbuo aengx borqv jienv hoqc taux ih hnoi benx da'luoqc ginc, part 6. Janx nyei waac mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux demonology fai mienv. Mbuo ndaangc mbuo doqc naaiv naaic mbuo zuqc jienv nyei mbuo jangx jienv oc, mienv nyei hungh se nduqc dauh hnangv. Mv baac mienv se maaih camv oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo hoqc taux mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh wuov E^fe^so Sou 6 zaang 10 yiemc mingh taux 18 yiemc oc. E^fe^so Sou 6 zaang 10 yiemc mingh taux 18 yiemc, Ephesians chapter 6, verse 10 to 18. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv doqc oc. E^fe^so Sou 6 zaang 10 yiemc, mbuo nyei hoc-dauh gorngv oc, sienx fim nyei gorn-ndoqv se benx mbuo nyei domh hoc-dauh. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc taux lengc jeiv hoqc taux gorngv mienv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, E^fe^so Sou 6 zaang 10 yiemc, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv. Meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv ndaamv, gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Hnangv naaic souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houh hlaang sai jienv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv jaapv, buang jienv la'kuotv, yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh daapc. Maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv ziouc haih mietc huaang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo win-wangv gengh hiuang orqv haic. Yie mbuo win-wangv se hnangv sienh nor, zanc-zanc lorz qangx daaih hoic yie mbuo, zanc-zanc lorz qangx seix yie mbuo, zanc-zanc lorz qangx nduov yie mbuo doix-dekc meih nyei za'eix. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo nyei maengc, dorh Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo hiuv duqv taux yie mbuo win-wangv. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv yie mbuo nyei win-wangv, yie mbuo se daaih hnangv nor haih simv jienv, haih simv nqoi, hnangv nor haih ging jienv, hnangv nor haih mbungh jienv yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, dangv jienv nyungc-nyungc hiuang orqv nyei jauv, dangv jienv waaic nyei jauv. Zaangc Diex, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih haiz taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux oc, hnangv yie gorngv nor, ih hnoi se benx da'luoqc ginc. Yiem mbuo juangc jienv hoqc taux domh hoc dauh gorngv taux theology oc, hiuv Tin-Hungh fai mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ih hnoi Janx nyei waac gorngv demonology fai mienv. Jiex daaih mbuo hoqc taux mienv nyei hungh, Saadaan oc, mbuo buangv taux. Jangx jienv hnangv yie gorngv nor, mienv se nduqc dauh, mienv nyei hungh naaic se nduqc dauh, Saadaan fai Lucifer maaih ziex nyungc mbuox oc. Mv baac mienv nyei hungh naaic se nduqc dauh hnangv. Mv baac mienv naaic camv, maaih camv oc, ndongc haaix camv mbuo mv hiuv duqv dingc. Ging-Sou ninh gorngv mienv naaic yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh zuqc ndortv njiec daaih. Wuov zuqc hnangv nor, bieqc hnyouv taux mienv nyei jauv oc, bieqc hnyouv taux mienv nyei gorn, mienv nyei eix leiz, mienv nyei fiem-fingx, ninh mienv nyei mouz deic caux zoux nyei gong, se jienv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc, Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv taux naaiv. Mv daan hnangv oc, mienv nyei jauv naaic jienv bun mbuo weic zuqc haaix nyungc oc, weic zuqc Ging-Sou mengh nyei njaaux taux, gorngv taux maaih mienv nyei jauv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Ging-Sou heuc mbuo gorngv mengh taux mbuo nyei win-wangv ninh gorngv, mbuo maiv caux baamh mienh maaih orqv maaih nziaamv nyei mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei gorngv maaih mienv oc, gorngv mbuo zanc-zanc caux mienv mborqv jaax. Weic naaiv mbuo zuqc zuqv jienv wuoqc ginc mborqv jaax nyei jaa-sic, mbuo zuqc ging jienv hnyouv. Mv baac yietc nyungc jienv nyei oc, mbuo buatc taux mv daan gorngv yiem E^fe^so hnangv nor gorngv taux naaiv hnangv. Mbuo buatc oc, Yesu ninh ganh gorngv taux mienv nyei jauv. Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc mbuo buatc oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh nyei coc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh zunc mienv cuotv yiem mienh. Zoux mbuo hiuv duqv mienv naaiv haih bieqc mienh nyei. Yaac jienv nyei bun mbuo mv daan naaiv hnangv, mbuo buatc taux ziex kang oc, yiem Matv^tai Sou 12 zaang 22 yiemc mingh taux 29 yiemc, 15 zaang 22 mingh taux 28, 17 zaang 14 mingh taux 20, Maako Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 16, yietc zungv gorngv taux oc, Yesu zunc mienv cuotv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mv baac laengz zingh Tin-Hungh, weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, weic zuqc maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv hingh weic zuqc Yesu. Mbuo haih hingh weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei win-wangv. Mienv nyei hungh oc, ninh gengh waaic haic, mienv gengh waaic haic oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux dangh mbuo hoqc taux oc, fiev siang-ngaengc waac nyei mienh, buonv-buonv Ging-Sou yiem naaiv siang-ngaengc waac nor, cuotv liuz Hipv^lu buonv sou, dauh dauh mienh fiev siang-ngaengc waac nyei mienh fiev gorngv taux mienv nyei jauv. Yiem naaiv siang-ngaengc waac mbuo buatc oc, maaih 100 lengh nzunc gorngv taux mienv nyei jauv. Cuotv liuz Hipv^lu buonv sou oc, buonv-buonv sou maaih gorngv taux mienv nyei jauv. Weic naaiv oc, hoqc taux mienv nyei jauv jienv nyei, mbuo hoqc taux camv nyungc nyei ih ndorm, mbuo juangc jienv hoqc taux mienv nyei gorn caux mienv nyei eix leiz. Da'yietv nyungc hoqc taux naaic, da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, mienv se hiuang orqv haic, mienv yiem nyei dorngx se yiem haaix. Liuz da'faam nyungc oc, mienh zaangc mienv naaic hnangv nor zaangc, caux mienv zoux nyei gong naaic haaix nyungc. Mv deix buo nyungc nor mbuo hoqc taux oc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, mienv nyei gorn caux mienv nyei eix leiz. Maaih mienh gorngv oc, mienv naaic mv maaih, daaih benx gouv hnangv. Maaih mienh hnangv nor hnamv. Maaih mienh gorngv laaic duqv gorngv oc, mv maaih mienv. Maaih deix mienh hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv mienv naaic, laaic duqv mienv naaic a'hneiv ninh mbuo nyei. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo se daaih zaangc mienv, mienv naaic daaih longx nyei bun ninh mbuo oc. Mv baac mbuo mangc Ging-Sou oc, da'yietv nyungc mbuo mangc taux mienv nyei gorn caux mienv nyei eix leiz oc. Mienv se haaix nyungc? Yiem naaiv naaic mienv se haaix nyungc oc? Demons fai oc, Janx nyei waac, Meiv-Guoqv nyei waac heuc demons. Janx-Gikc nyei waac naaic maaih i joux oc, diabolos. Janx-Gikc waac diabolos naaic gorngv taux Saadaan, mienv nyei hungh, benx nduqc dauh hnangv. Mv baac mienv yiem Janx-Gikc waac naaic diamon oc, gorngv taux gorngv maaih mienv camv dauh nyei. Mbu'ziex dauh mbuo mv hiuv duqv oc. Mv baac mienv nyei mbuox naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Ih hnoi mbuo gorngv nyei naaic mv zeiz gorngv taux gorngv diabolos, mienv nyei hungh Saadaan oc. Mv baac mbuo gorngv taux diamon, mienv, camv dauh nyei mienv oc. Liuz wuov zanc hnoi mienv nyei gorn naaic yiem haaix daaih, mbuo hiuv duqv naaic oc. Maaih mienh zinh ndaangc oc, ndaangc mbuo mienh nyei fingx, zinh ndaangc dongh da'yietv jiex guanh mienh fiev sou cuotv daaih yiem sou fingx, ninh mbuo heuc Janx-Gikc nyei Janx oc. Ninh mbuo sienx gorngv, maaih deix mienh ninh mbuo gorngv mienv naaic daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh. Mv baac mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz oc. Daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh naaic, Ging-Sou mengh nyei njaaux taux mbuo gorngv daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh naaic yiem deic nyuoqc. Lengc jeiv dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh mienh nyei lingh wuonh naaic qiex dangx hnangv oc, fin-mienh dorh ninh mbuo mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv sienx Tin-Hungh mienh oc, qiex dangx naaic ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc mi'aqv oc. So naaic mv zeiz gorngv oc, mienv naaic mv zeiz daic mingh nyei mienh. Se gorngv mbuo mangc taux Lugaa Sou 16 zaang 23 yiemc ninh gorngv, ninh mingh yiem yiemh gen oc. Maaih deix Ging-Sou ninh gorngv taux deic nyuoqc, weic zuqc ninh mv sienx Tin-Hungh oc, mv dauh butv-zoih mienh zuqc diev kouv diev mun, ninh ziouc cau hmien mangc buatc Apc^laa^ham yiem go nyei, yaac buatc Laa^saa^latv caux Apc^laa^ham yiem wuov. So Apc^laa^ham yiem haaix, Laa^saa^latv yiem wuov. So sienx Tin-Hungh mienh yiem njien-youh nyei dorngx oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Apc^laa^ham yiem nyei dorngx naaic dongh tin-dorngh njien-youh nyei dorngx. Zinh ndaangc mv guanh Janx oc, ndaangc dongh mbuo mienh, ndaangc mbuo mienh sienx mienv nyei jauv oc, mv guanh Janx ninh heuc Janx-Gikc nyei Janx, Greek oc, nyungc Janx naaiv. Ninh mbuo benx yietc guanh Janx, dorh da'yietv jiex guanh Janx fiev benx sou oc. Ninh gorngv zinh ndaangc mv guanh Janx ninh mbuo sienx gorngv mienv se mienh waaic mienh daic mingh nyei lingh wuonh. Ninh mbuo hnangv nor sienx oc. Mv baac Ging-Sou naaic mv buatc caux naaic, Ging-Sou yaac mv zeiz hnangv nor gorngv taux naaic. Mv sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo daic liuz ninh mbuo lingh wuonh naaic mingh wuov deic nyuoqc. Mv baac liuz maaih deix mienh naaic ga'hnangv nor, Tin-Hungh zoux haaix nyungc zeix deic nyuoqc oc? Zoux haaix nyungc maaih deic nyuoqc? Deic nyuoqc naaic haaix nyungc? Ging-Sou ninh gorngv mbuo camv nyei maaih deix mienh zinh ndaangc ninh mbuo laaic duqv gorngv oc, mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo lingh wuonh daic liuz nor, youc naaiv youc wuov nyei fai? Yaac mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou yaac mv njaaux taux hnangv nor. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh daic liuz naaic ninh mbuo lingh wuonh mingh ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Wuov nzunc hnoi nor, zinh ndaangc mbuo mienh gorngv mienv naaic haaix nyungc oc? Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc camv norm dorngx nyei. Yiem Singx Nzung Sou, Ging-Sou ninh gorngv, Singx Nzung Sou da'9 zaang 17 yiemc ninh gorngv, orqv mienh se la'kuqv Tin-Hungh nyei fingx-fingx mienh, zungv zuqc mingh yiem yiemh gen fai deic nyuoqc. Lugaa Sou 16 zaang 23 yiemc gorngv fih hnangv. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 13 yiemc ninh gorngv, koiv ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic mingh nyei mienh nzuonx. Daic nyei qaqv caux yiemh gen yaac fungx yiem wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziouc ziux gorqv-mienh zoux nyei sic zuqc siemv aqv. Deic nyuoqc naaic ninh mbuo lengc jeiv nyei oc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun taux dongh mv muangx Tin-Hungh waac, Saadaan, mienv nyei hungh, caux dongh mv deix yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh yiem. Mv baac lengc jeiv nyei zoux daaih bun dongh mv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh yiem oc. Weic naaiv daic mingh nyei mienh oc, ninh mbuo lingh wuonh aeqv, yietc zaqc mingh yiem deic nyuoqc mi'aqv. So mbuo hiuv duqv nyei oc, mienv naaic mv zeiz daic mingh nyei mienh. Hnangv naaic mienv naaic haaix nyungc? Ninh mbuo zaah Ging-Sou nyei mienh oc, caux sienx ei Ging-Sou nyei mienh camv nyei, ninh mbuo sienx gorngv mienv se gan, mienv se fin-mienh, dongh mv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix. Yietc gouv buo gouv fin-mienh dongh mv muangx Tin-Hungh waac, gan jienv mienv nyei hungh. Oc, ninh mbuo dongh ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh wuov deix. Jiex daaih mbuo hoqc taux mienv nyei hungh wuov, mbuo hoqc taux mienv nyei hungh zoux haaix nyungc oc? Mienv nyei hungh ninh gorngv, Yie oix, ninh yiem hnyouv hnamv taux ninh oix duqv mienh ceng, oix duqv mienh taaih, oix yiem Tin-Hungh nyei weic, zuqc Tin-Hungh zunc cuotv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv yietc gouv buo gouv fin-mienh. Weic naaiv ninh mbuo sienx gorngv mienv naaic, mienv Lucifer naaic yietc dauh domh jien fin-mienh nyei jien zinh ndaangc naaic, ndaangc ninh mv muangx Tin-Hungh waac. Mienv naaic ninh mv zeiz gorngv ninh ginv zoux zuiz oc, ninh ginv ei ninh ganh mv muangx Tin-Hungh waac benx zuiz. Ndaangc ninh ginv nyei ziangh hoc naaic mv maaih zuiz oc, Tin-Hungh zeix daaih naaic. Mv baac Tin-Hungh ginv bun zeix ninh daaih bun ninh haih ginv nyei. Mv baac liuz ninh ginv ei ninh ganh, ginv ei Tin-Hungh benx zuiz. Wuov zuqc hnoi ninh mv daan gorngv ninh ginv hnangv oc, yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh caux jienv ninh ginv. Naaiv naaic mbuo mangc tingv oc, zaah Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo camv nyei ninh mbuo sienx gorngv mienv se gan, mienv oc, dongh mbuo hoqc taux mienv naaiv se gan dongh wuov yietc dauh Saadaan, dauh mienv nyei hungh wuov deix fin-mienh oc, ninh mbuo zuqc zunc cuotv wuov. Weic naaiv yiem Matv^tai Sou 12 zaang 24 yiemc ninh gorngv taux Saadaan se mienv nyei hungh oc. Ninh gorngv, mv daan hnangv oc, Saadaan se fin-mienh. Mv baac dongh ninh zuqc zunc cuotv nyei ziangh hoc maaih yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh gan jienv ninh. Yiem naaiv Ging-Sou nor, mienv naaic nzengc ninh gorngv taux mv cing-nzengc nyei jauv oc, unclean spirit. Yiem Matv^tai Sou 25 zaang 41 yiemc, yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'feix yiemc oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, jiu-hungh Saadaan oc, Saadaan wuov dauh hungh nor, mienv nyei hungh naaic maaih ziex nyungc mbuox. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih 30 lengh norm mbuox gorngv taux mienv nyei hungh Saadaan. Mbuo buatc nyei Saadaan, Lucifer, jiu-hungh, zinh ndaangc wuov diuh naang, nduov mienh wuov dauh oc, maaih ziex nyungc. Ninh maaih 30 lengh norm mbuox, mbuox bun mbuo hiuv duqv taux ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei za'eix. Mv baac yiem naaiv Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'feix yiemc ninh gorngv, jiu-hungh Saadaan nyei dueiv puotv yiem wuov lungh nyei heix, buo gouv nyei yietc gouv ndortv njiec ndau. Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei, ninh gorngv mienv se zoux zuiz nyei fin-mienh. Ninh mv gorngv jienv gorngv hnangv nor mengh, mv baac mbuo hiuv duqv nyei Ging-Sou naaic ninh maaih ziex nyungc zorng-zengx bun mbuo mangc taux oc, mienv se dongh wuov deix fin-mienh dongh mv muangx waac, buo gouv yietc gouv dongh zuqc jiu-hungh nyei dueiv oc, puotv njiec. Fai gorngv ninh mbuo gan jienv mienv nyei hungh Saadaan doix-dekc. Weic zuqc mv deix fin-mienh naaiv Tin-Hungh zeix daaih oc, mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh. Weic naaiv ninh mbuo caux jienv mienv nyei hungh doix-dekc. Yietc gouv buo gouv zuqc zunc njiec, zuqc ndortv njiec. Mbuo mangc taux naaic zorng-zengx naaic hnangv nor, weic naaiv mbuo sienx gorngv Ging-Sou njaaux taux naaic, mienv se dongh wuov deix fin-mienh buo gouv yietc gouv nyei. Mienv ndongc haaix camv mbuo maiv maaih dauh hiuv oc. Yietc gouv nyei buo gouv nyei fin-mienh aeqv, zuqc zunc njiec benx mienv oc, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc mv deix fin-mienh naaiv ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo caux jienv Saadaan oc, mienv nyei hungh Lucifer doix-dekc Tin-Hungh, ei ninh mbuo ganh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zuqc zunc njiec. Mv deix naaiv mbuo mienh nyei waac heuc mienv oc. Naaiv hnangv nor, wuov zuqc hnoi mienv nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Da'yietv mbuo mangc taux mienv naaic, yiem naaiv Ging-Sou mbuo mangc taux mienv naaic haih bieqc mienh nyei. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, lungh maanz hmuangx maaih mienh dorh zuqc mienv muoqv nyei mienh camv nyei daaih lorz Yesu. Yesu ninh gorngv nduqc joux waac hnangv ziouc zunc mienv cuotv mi'aqv. Dauh dauh nyei baengc yaac longx nzengc. Matv^tai Sou 8 zaang 16 yiemc, Laauc Yaangh Sou 16 zaang 13 yiemc fih hnangv nyei. Da'yietv mbuo mangc taux mv deix fin-mienh nor, njiec daaih zunc cuotv daaih benx mienv naaiv oc. Dongh fin-mienh mv muangx Tin-Hungh zuqc zunc njiec daaih benx mienv gan jienv Saadaan naaic. Mienv nyei hungh nduqc dauh hnangv, mv baac mienv camv nyei oc. Liuz mv deix zungv fin-mienh naaiv daaih gan jienv mienv nyei hungh njiec daaih. Ih zanc ninh corc ei jienv mv dauh mienv nyei hungh oc, Saadaan naaiv zoux gong doix-dekc taux Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo zoux nyei gong yietc nyungc naaic ninh mbuo haih bieqc mienh, haih bieqc mienh oc. Liuz mv daan hnangv, mienv naaic ninh ei jienv mienv nyei hungh Saadaan zoux. Corc mbuo mangc Matv^tai Sou 12 zaang 24 taux 26, Lugaa Sou 22 zaang 31, E^fe^so Sou 2 zaang 2 yiemc, Gong-Zoh Sou 5 zaang 3 yiemc taux 5 yiemc oc. Yietc zungv mbuo buatc oc, mienv deix mienv naaiv ninh mbuo ei jienv ninh mbuo mienv nyei hungh zoux. M'daaih hnangv longx nyei fin-mienh oc, longx nyei fin-mienh dongh ih zanc yiem tin-dorngh wuov deix wuov, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh zoux. Dongh waaic deix fin-mienh, dongh gan jienv mienv wuov deix fin-mienh, ninh mbuo ei jienv mienv nyei hungh zoux. Weic naaiv mbuo buatc oc, zorqv mbuo doqc taux Ndaa^ni^en Sou oc, mv deix fin-mienh naaiv ninh mbuo zanc-zanc mborqv jienv jaax. Mbuo mangc mv buatc, mv baac ninh mbuo zanc-zanc doix-dekc jienv yiem wuov ndaamv-lungh oc. Mv daan naaiv mienv nyei eix leiz hnangv nor, mv daan gorngv mienv haih bieqc mienh, mienv ei jienv mienv nyei hungh, Saadaan, zoux oc. Mienv haih gorngv waac. Mbuo jangx duqv nyei oc, mbuo jangx duqv yiem Lugaa Sou 8 zaang 3 yiemc. Yesu jiex ngaanc bung ziqc ndoqv liuz, buatc mienv bieqc dauh mienh liuz oc, liuz wuov zanc hnoi mv gaengh taux ziangh hoc oc. Liuz wuov zanc hnoi mienv hnangv nor gorngv, mienv tov Yesu yiem Lugaa Sou 8 zaang 35 gorngv, wuov deix mienv tov Yesu maiv dungx zunc ninh mbuo ndortv ndo haic nyei kuotv. Ninh mbuo, mbuo buatc nyei, Tin-Hungh zeix daaih fin-mienh oc, horpc zuqc fu-sux Tin-Hungh. Mv baac yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh gan jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc, doix-dekc Tin-Hungh yiem hnyouv hnamv oc, mv muangx Tin-Hungh waac, zuqc zunc cuotv daaih. Liuz maaih deix zuqc ndortv deic nyuoqc zuov jienv oc, maaih deix ih zanc corc tengx jienv mienv zoux gong. Wuov nzunc hnoi mv deix mienv naaic, ninh mbuo buangh zuqc Yesu oc, ninh mbuo hiuv duqv Yesu nyei, ninh mbuo gorngv, O, mv duqv gaengh zunc yie mbuo, mv duqv gaengh bun yie mbuo ndortv deic nyuoqc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo tov Yesu oc, bun ninh mbuo bieqc wuov deix dungz. So mbuo buatc oc, mienv mv daan gorngv haih bieqc mienh, mienv yaac haih bieqc saeng-kuv nyei. Liuz wuov nzunc hnoi Yesu nqoi nzuih bun ninh mbuo bieqc deix saeng-kuv dungz oc, biu ndortv wuov mbaengx. So mbuo buatc nyei oc, mienv haih gorngv waac nyei, mienv haih gorngv waac tong taux mienh. Mbuo buatc naaic yietc nyungc, mbuo buatc cing nyei naaic oc. Mv daan hnangv, mienv yaac maaih qaqv, yaac haih maaih cong-mengh. Mienv maaih qaqv maaih cong-mengh nyei, mbuo buatc oc. Yiem Maako Sou 5 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc, E^fe^so Sou 6 zaang 10 yiemc taux 18 yiemc, Gong-Zoh Sou 19 zaang oc, mbuo buatc nyei. Mienv zieqv duqv Yesu, mbuo buatc nyei ninh hnangv nor, yiem Maako Sou 1 zaang 24 yiemc ninh gorngv, Laa^saa^latv Mungv nyei Yesu aah! Meih maaih haaix nyungc guen zuqc yie mbuo? Meih daaih naaiv oix mietc nzengc yie mbuo fai? Meih haaix dauh yie hiuv nyei. Meih se Tin-Hungh nyei Dorn, cing-nzengc wuov dauh. Mienv mv daan gorngv maaih cong-mengh, mienv yaac ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih qaqv nyei. Ninh mbuo bieqc mienh daaih ninh mbuo zieqv duqv Yesu oc, ninh mbuo gorngv, O, meih daaih naaiv lorz haaix nyungc? Mv gaengh taux ziangh hoc niaa, yie mbuo mv gaengh horpc zuqc mingh ndortv deic nyuoqc niaa. Meih norm ziangh hoc, weic zuqc taux setv mueiz maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh oix mietc nzengc ninh mbuo, oix zorqv ninh mbuo zoi njiec wuov yietc liuz zieqc jienv douz oc. Ninh gorngv, Ih zanc mv gaengh taux ziangh hoc naaiv, meih daaih naaiv zoux haaix nyungc? Ninh mbuo zieqv duqv nyei. Mienv hnangv nor, bieqc jienv mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mbuo hiuv duqv oc, mienv maaih qaqv nyei. Weic naaiv oc, mbuo maaih ziex dauh mienh zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mienh daic liuz mbuo gorngv, O, mienv oc. Zeiz oc, zorqv mbuo hnangv nor sienx nyei oc, mienv gengh haih longc qiex nyei oc, weic zuqc mienv haih gorngv waac nyei. Mv deix fin-mienh dongh zuqc ndortv daaih naaiv oc, haih gorngv waac nyei, haih longc deix mienh nyei qiex daaih haih gorngv caux mbuo nyei oc. Weic naaiv mbuo buatc nyei hnangv nor ziex nyungc nyei. Mv daan oc, mienv oc, mienv naaic yietc liuz ninh mbuo mv goiv yienc. Mv deix mienv naaiv weic zuqc yiem wuov gorn ninh mbuo ginv doix-dekc Tin-Hungh liuz oc, ninh mbuo mv goiv yienc. Hnangv Saadaan nyei hungh nor, mv gunv ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zuqc mietc mv baac ninh mbuo mv goiv yienc, ninh mbuo yaac mv haih goiv yienc mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi dongh caux Tin-Hungh yiem wuov deix oc, fin-mienh yaac mv haih zoux zuiz mi'aqv. Zoux jienv nyei bun mbuo mangc taux ninh mbuo haih ginv, ninh mbuo haih zoux nyei. Mienv naaic za'gengh camv nyei oc, yietc gouv buo gouv zuqc ndortv njiec. Naaic mbuo mv hiuv duqv nyei, maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv mv maaih mienv hnangv jiex gorngv lorqc, maaih deix laaic duqv gorngv gorngv gouv, maaih deix laaic duqv gorngv mv maaih mienv, maaih deix laaic duqv gorngv mienv naaic longx bun ninh mbuo. Mv baac oix bun mbuo mangc taux mienv naaic ninh nyei mouz deic oc, hnangv haaix nor ninh za'gengh caux mienv nyei hungh lorz qangx daaih hoic mbuo doix-dekc taux Tin-Hungh. Mienv naaic za'gengh maaih camv, se gorngv zoqc oc, yietc gouv buo gouv. Laauc Yaangh Sou 12 zaang 4 yiemc ninh gorngv, mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix camv, mv baac yietc gouv buo gouv jiu-hungh nyei dueiv oc, mienv nyei hungh oc, Saadaan naaic, yietc gouv buo gouv nyei, naaic maaih hatc maaz gan jienv ninh njiec daaih caux ninh zoux gong doix-dekc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou gorngv mengh nyei taux gorngv mienv nyei jauv, mv deix fin-mienh zuqc ndortv njiec daaih, mienv mbuo heuc naaiv oc. Maaih deix ninh gorngv, maaih deix mienv ninh mbuo wuonx jienv. Ging-Sou ninh gorngv taux maaih buo nzangh, mv deix fin-mienh naaiv oc, dongh zuqc ndortv njiec daaih benx mienv. Maaih deix ninh mbuo zuqc wuonx jienv mv deix mienv naaiv, mv baac maaih deix ninh mbuo duqv bungx nqoi daaih caux mienv zoux gong. Mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor, mv baac ninh gorngv yiem Laauc Yaangh Sou yaac gorngv, yiem wuov Jude wuov buonv sou yaac gorngv jienv, Yu^ndaa wuov buonv sou gorngv jienv, yiem 2 Bide Sou 2 zaang 4 yiemc, yiem Yu^ndaa Sou 6 yiemc. Maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo, maaih deix ninh mbuo wuonx jienv yietc liuz zuov taux hnoi Yesu dingc. Maaih deix ninh mbuo corc haih maaih qaqv zoux gong, mbuo buatc nor haih bieqc mienh, haih zoux ziex nyungc nyei. Yiem naaiv mbuo buatc nyei, yiem Lugaa Sou 8 zaang 31 yiemc, yiem Laauc Yaangh Sou 9 zaang mbuo buatc nyei, maaih camv nyei, ninh mbuo mv gaengh zuqc zorqv wuonx zuov taux 1000 hnyangx. Maaih deix taux 1000 hnyangx nyei ziangh hoc ninh mbuo se daaih wuonx, maaih deix nqa'haav setv mueiz ninh mbuo se daaih zuqc wuonx. Mbuo buatc taux hnangv nor gengh camv nyei. Yie oix bun mbuo mangc taux mienv nyei gorn naaic yiem haaix daaih. Fin-mienh oc, dongh mv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix. Mienv naaic za'gengh maaih camv, ninh mbuo yaac maaih cong-mengh maaih qaqv nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih Singx Lingh haih hingh jiex. Da'nyeic nyungc oc, mienv nyei setv mueiz dorngx fai mienv zaangc mienv nyei eix leiz naaic maaih haaix nyungc? Mienv oc, ninh gorngv nyei wuov ndaangc hingv fai setv mueiz naaic haaix nyungc? Ih zanc oc, maaih camv nyei ninh mbuo wuonx jienv oc. Maaih deix corc tengx mienv nyei hungh zoux gong. Yiem Matv^tai Sou 8 zaang 29 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, naaiv deix i dauh mienh liemh zeih heuc mbui nyei, Tin-Hungh nyei Dorn aah! Meih daaih yie mbuo naaiv zoux haaix nyungc? Ziangh hoc maiv gaengh taux niaa. Meih daaih zeix yie mbuo fai? Ninh mbuo hiuv duqv mienv ninh mbuo zuqc zeix nyei. Yu^ndaa Sou 6 yiemc ninh gorngv, aengx jangx jienv, maaih wuov deix fin-mienh maiv longc ninh mbuo duqv daaih nyei buonc hatc maaz, mv baac guangc ninh mbuo horpc zuqc yiem nyei dorngx. Ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh longc yietc liuz maiv haih waaic nyei limc ndoh jienv wuonx jienv hmuangx nyei dorngx, zuov siemv zuiz nyei domh hnoi taux. Mbuo buatc nyei, maaih camv nyei fin-mienh, mv deix buo gouv yietc gouv oc, dongh Tin-Hungh zeix daaih fin-mienh, mv muangx Tin-Hungh waac, caux jienv mienv nyei hungh Saadaan doix-dekc Tin-Hungh oc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo zuqc zunc njiec daaih. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc nyei, maaih deix zuqc wuonx jienv, maaih deix zuqc limc ndoh jienv, mv baac maaih deix duqv bungx nqoi daaih caux jienv mienv zoux ziex nyungc doix-dekc. Tin-Hungh ninh liouh jienv oc, ninh gorngv liouh mv deix naaiv, ninh gorngv Ging-Sou ninh yiem 2 Bide Sou 2 zaang 4 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh maiv liouh baamz zuiz nyei fin-mienh. Ninh zorqv ninh mbuo zoi njiec deic nyuoqc, wuonx jienv yiem hmuangx nyei kuotv, zuov jienv siemv zuiz. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc nor maaih ziex nzangh nyei, maaih deix ninh mbuo ih zanc wuonx jienv yiem wuov zuov jienv siemv zuiz nyei hnoi, maaih deix ninh mbuo duqv bungx nqoi, maaih deix taux 1000 hnyangx nqa'haav hingv cingx daaih zuqc wuonx. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc nyei oc, 1000 hnyangx nyei ziangh hoc yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc oc. Ninh gorngv ninh zorqv jiu hungh, dongh loz-hnoi wuov diuh domh naang, gorngv taux mienv oc, se mienv nyei hungh, Saadaan, longc limc ndoh jienv 1000 hnyangx. Ih zanc oc, mienv duqv bungx nqoi nyei yiem naaiv ndaamv-lungh zoux ziex nyungc doix-dekc Tin-Hungh. Mv baac taux nqa'haav 1000 hnyangx nyei ziangh hoc oc, liuz wuov zuqc hnoi nor ninh ndoh jienv. Mbuo buatc gorngv taux 1000 hnyangx naaic oc, mbuo buatc lungh ndiev naaic hnangv nor, ih zanc naaic mv maaih nyungc zuqc cuotv daaih oc. Mv baac nqa'haav dorh Tin-Hungh daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc, liemh zeih Tin-Hungh haaix zanc daaih dorh mbuo, ninh haih daaih dorh sienx Tin-Hungh mienh nzuonx oc. Dorh nzuonx liuz 7 hnyangx yiem naaiv lungh ndiev zuqc kouv oc. Liuz nqa'haav Yesu aengx dorh jienv sienx Tin-Hungh mienh nzuonx daaih oc. 1000 hnyangx yiem naaiv lungh ndiev ninh gunv jienv dongh norm ziangh hoc 1000 hnyangx mbuo gorngv taux ninh ndoh jienv mienv naaic dongh naaiv aqv. Liuz 1000 hnyangx jiex liuz ninh aengx bungx mienv cuotv nzunc oc. Liuz mienv aengx doix-dekc liuz yiem naaic daaih ninh se daaih mietc nzengc zungv oc, se daaih dingc yietc zungv zuiz. Naaic hnangv nor bun mbuo liuz se daaih zeix siang-lungh siang-ndau. Zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou ninh hnangv nor gorngv taux naaic oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc oc, mv daan maaih deix ih zanc wuonx jienv, maaih deix 1000 hnyangx wuonx jienv, maaih deix ninh mbuo wuonx jienv liuz mi'aqv. Hnangv yiem Matv^taai Sou 8 zaang 29 zaang, 29 yiemc ninh gorngv, mbuo mangc mengh nyei ninh gorngv taux gorngv, naaiv deix i dauh mienh liemh zeih heuc mbui nyei, Tin-Hungh nyei Dorn aah! Meih daaih yie mbuo naaiv zoux haaix nyungc? Ziangh hoc maiv gaengh taux niaa, meih daaih zeix yie mbuo fai? Ninh mbuo mv gaengh zuqc zeix oc. Weic naaiv mienv mv gunv ninh mbuo zinh ndaangc nor doix-dekc oc, zuqc zunc cuotv daaih mv baac ninh mbuo mv gaengh zuqc ndoh jienv. Weic naaiv ninh mbuo se daaih haih mingh haih daaih doix-dekc taux Tin-Hungh zoux nyei sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux mienv nyei nqa'haav nqaang nyei dorngx, ninh mbuo nyei destiny oc, naaic se ninh mbuo zuqc yiem deic nyuoqc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc yiem deic nyuoqc nyei, ninh mbuo zuqc mingh yiem deic nyuoqc yietc liuz kouv nyei, mv baac ninh mbuo mv haih goiv yienc aqv. Weic naaiv ninh mbuo lorz qangx, lorz qangx zanc-zanc nduov dongh sienx Tin-Hungh mienh, liuz doix-dekc caux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh ziex nyungc nyei, nduov ninh bun ninh mbuo gauh zoqc, bun ninh mbuo camv nyei caux jienv ninh mbuo yiem wuov. Naaiv jienv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh dangh mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh mienv haih bieqc, mv baac mienv haih morh linc mbuo. Yaac fih hnangv nyei oc, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh weic zuqc mienv dangv jienv ninh mbuo m'zing bun ninh mbuo mv haih mangc duqv buatc. Weic naaiv jienv nyei camv mienh ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Mienv nyei gong naaic ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc aqv, ninh mbuo oix dorh jienv mienh camv mienh caux jienv ninh mbuo mingh. Ninh mbuo nyei gong naaic hnangv nor. Liuz nor ninh mbuo haih noic duqv mv dien Tin-Hungh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Hnangv haaix nor zaangc mienv oc, mienh yiem naaiv Ging-Sou naaic. Zinh ndaangc mbuo mienh mv baac zaangc mienv dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv nyungc nyei mienh zaangc mienv hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, mienh zaangc mienv naaic ninh mbuo mangc han fai mangc mbungv. Yiem E^se^ken Sou oc, Ezekiel 21 zaang 21 yiemc hnangv naaiv gorngv, weic zuqc Mbaa^mbi^lon nyei hungh souv jienv jauv-caax i diuh mbu'ndongx, mbouv guaax jouh-cim. Hipv^lu waac gorngv oc, jouh-forng. Naaic ninh nyei miuc-fangx yaac zaah mangc saeng-kuv nyei han. Mv zeiz mbuo mienh ganh zoux oc. Zinh ndaangc loz-hnoi zungv mv gaengh maaih mbuo mienh gorngv taux mbuo mienh nyei jauv-louc, mbuo nyei fingx oc. Zinh ndaangc loz-hnoi ziangh hoc maaih mienh hnangv nor zoux nyei, mangc saeng-kuv nyei mbungv, mangc saeng-kuv nyei han, longc forng buonv fai ni, ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei longc saeng-kuv oc. Taux jauv-caax oix mingh haaix ndau cuotv jauv hnangv nor zoux naaic, ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo naaic ninh mbuo zienh. Zinh ndaangc naaic maaih mienh hnangv nor zaangc. Mv deix naaiv benx zaangc mienv nyei jauv oc. Mv daan ninh mbuo mangc han mangc mbungv hnangv. Maaih mienh oc, caux janx-daic caux mienv gorngv waac. Nzamc Leiz-Latc Sou 18 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc ninh gorngv, bungx ding bungx jiemx oc, zoux mienv, zoux mbouv guaax fai gaanv hei, da'faanh zoux naaiv nyungc nyei sic nyei mienh, Ziouv youx haic. Nzamc Leiz-Latc Sou 18 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc oc. Mv daan hnangv, mbuo buatc naaic mv deix zungv zoux sic naaic, hnamv jienv oix lorz dongh caux daic nyei mienh gorngv fai lorz mienv daaih caux ninh mbuo gorngv nyei waac zoux nyei jauv. Weic zuqc yiem Lugaa Sou 16 zaang 27 taux 31 oc, mbuo hiuv duqv gorngv daic mingh nyei mienh naaic, ninh mbuo lingh wuonh ndortv deic nyuoqc mi'aqv, ninh mbuo mv haih caux mbuo gorngv. Se gorngv mbuo caux deix mienh gorngv nyei mienh naaic, daaih caux mienv hnangv oc, dongh deix fin-mienh ninh mbuo haih longc ziex nyungc. Ninh mbuo haih bieqc mienh, ninh mbuo haih longc mienh nyei qiex, haih bieqc saeng-kuv, haih longc mv deix ga'naaiv daaih zoux. Liuz mbuo laaic duqv gorngv naaic dongh deix daic mingh nyei mienh, mv baac zien-zien naaic mienv zoux oc. Mv baac mienv naaic dongh deix fin-mienh dongh zuqc zunc cuotv yietc gouv buo gouv. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mv daan gorngv mienh hnangv zoux hnangv zoux faatv oc. Ndaa^ni^en Sou 4 zaang 7 yiemc gorngv zoux huaang-nyinz, zoux faatv, saamx heix nyei mienh. Corc mbuo mangc taux Ndaa^ni^en Sou 2 zaang 25 oc, mbuo buatc mv deix naaiv mv daan hnangv gaanv hei nyei mienh. Ziouc zuqc ninh gorngv mv daan naaiv ziex nyungc nyei dongh deix zungv naaic, mbuo mangc taux Cuotv I^yipv Sou, mbuo buatc taux Faalo Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh nyei, mbuo buatc Mose caux jienv Aalon oc, zorqv ninh nyei biaav-mbiaac bungx njiec ndau benx naang oc. Mbuo buatc zoux faatv nyei mienh, zoux ziex nyungc mienh, mv baac zorqv ninh mbuo biaav zoi njiec benx naang cuotv daaih haih zoux. Mv deix zungv naaic mv baac ninh mbuo naaic ninh mbuo zaangc ninh mbuo zienh hnangv nor zoux, mv baac mienv bun ninh mbuo maaih qaqv hnangv nor zoux. Weic maaih mienv nyei oc, mienv haih hnangv nor longc nyei. Dangh mbuo mangc taux mienv hnangv nor bieqc mienh oc, yiem nqa'haav. Mv daan gorngv mienh mangc han mangc mbungv caux jiex-daic gorngv waac zoux faatv oc, mbuo zoux huaang-nyinz, zoux saamx heix nyei mienh fai mbuo mangc taux ziex nyungc zaangc zienh nyei, jouh-cim mangc maengc zoux faatv oc. Nzamc Leiz-Latc Sou 18 zaang 10 yiemc gorngv, maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh mienh zorqv ninh mbuo nyei dorn fai sieqv zoux mbouv ziec nyei ga'naaiv. Yiem meih mbuo gu'nyuoz yaac maiv dungx bun haaix dauh jouh-cim mangc maengc zoux faatv. Tin-Hungh hatc taux ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh oc, yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 18 zaang 10 yiemc, weic zuqc mv deix zungv naaiv ninh mbuo bangc taux mienv nyei jauv nyei, bangc taux zienh nyei jauv. Weic naaiv heuc mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic gorngv mienv naaic haih hiuv duqv hoqc nqaang nyei jauv, hiuv duqv wuov ndaangc nyei jauv nyei. Mienv naaic mv hiuv duqv wuov ndaangc nyei jauv. Mienv naaic hiuv duqv nduqc nyungc, ninh mbuo hiuv duqv nduqc nyungc naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv lauh, ninh mbuo zuqc mingh wuov deic nyuoqc yiem yietc liuz, ninh mbuo hiuv duqv naaic hnangv. Mv hiuv duqv gorngv wuov ndaangc oix cuotv nyei jauv. Mv baac mienv haih pretend, mienv haih nduov mienh gorngv haih hiuv duqv. Weic naaiv mbuo mangc mienh mangc maengc nyei jauv oc, gorngv daaih zeiz deix ga'hlen orv daaih dongh naaic aqv. Maaih ziex dauh weic zuqc ninh mbuo ei deix jauv zoux hoic ninh mbuo maengc, zoux kouv gorngv ninh mbuo nyei maengc oc. Gorngv taux naaiv yie jangx taux nyei die, ninh gorngv wuov zanc ninh faix ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc aqv. Ninh gorngv janx mangc maengc gorngv ninh taux 60 hnyangx nor, haih ziangh duqv daaih naaic nongx haic loh nor. 62 hnyangx mi'aqv. Nor yie gorngv hnangv nor haih ziangh duqv ndaauv. Naaic mbuo muangx mienh gorngv nduqc mbuo maaih deix mienh nzauh gorx taux m'douc hnoi naaic weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Mv maaih dauh haih mangc meih buoz hiuv. Se gorngv mienh hnangv nor nyei mienh naaic ninh mbuo mv zuqc tengx meih zoux gong aqv. Guai mienh naaic ninh mbuo mv heuc mienh mangc maengc oc. Yie gorngv zaqc mbuox mbuo, guai mienh naaic mv heuc mienh mangc maengc weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv guai mienh ninh mbuo haih hiuv duqv, yie haiz maaih deix mienh gorngv ninh mbuo heuc guai mienh mangc maengc fai mangc nqa'haav hingv nyei mienh mbuox ninh mbuo gorngv, Orv, zuqc lekc naaic haaix nyungc, zuqc hueix naaic haaix nyungc. Se gorngv meih guai mienh maaih haaix nor zuqc souv jienv zueiz jienv tengx mienh hnangv nor gorngv meih ganh mingh maaiz duqv mi'aqv oc. Yie mv zeiz gorngv maaiz naaic zuqc, maaiz naaic dorngc lorqc. Mv baac meih mv zuqc tengx mienh hnangv nor zoux nyei, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv daaih ninh mbuo haih nduov meih, ninh mbuo duqv nyaanh naaic weic zuqc ninh mbuo nduov meih. Mv zeiz gorngv ninh mbuo haih zoux. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih oc, mv maaih daaih hiuv duqv njang hnoi sic cuotv liuz Tin-Hungh ganh hnangv. Weic naaiv mv baac mienv oc, ninh haih pretend, ninh haih nduov gorngv ninh hiuv duqv nyei, nduov ziex dauh mienh yiem jienv loh oc, yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Maaih ziex dauh mienh gorngv, Ov, meih mv haih mingh ndoqv oc. Yietc seix mienh oc, mbiauz jienv ndau fatv gorngv mv duqv nyanc, mienh mv bun nor nyanc, maiv doic mingh ndoqv mbatc mbiauz nzengc, maiv haih ndortv wuom daic. Hoqc ziouh wuom lunx nyei ziangh hoc naaiv zungv duqv mi'aqv. Mv baac nzauh jienv gorngv, Ov, deix baav maaih norm ziangh hoc haih ndortv wuom daic, weic zuqc maaih dauh mienh gorngv ninh mbuo maengc hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, zuqc mienv hoic, zuqc mienv hnangv nor. Mbuo mangc taux Ging-Sou heuc mbuo simv nqoi deix jauv, bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei maengc. Mbuo cuotv seix ziangh hoc Tin-Hungh hiuv, ndaangc zeix lungh zeix ndau Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv mbuo yiem maa ga'sie Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo nyei maengc. Mbuo mv zuqc nzauh taux deix jauv, mv baac maaih ziex dauh mienh oc, bun mienv hoic ninh mbuo nyei maengc. Ih zanc sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor. Yie mv sienx gorngv, yie sienx gorngv nyungc-nyungc naaic mbuo nyei ginv nyei maengc. Yie mv sienx gorngv mienh zoux faatv daaih haih hoic zuqc meih oc. Yie hiuv duqv maaih mienv nyei, mv baac yie hiuv duqv gorngv Singx Lingh yiem nyei hnyouv gauh henv jiex deix nyungc-nyungc oc. Mv sienx gorngv mienh haih zoux daaih hoic. Nyungc-nyungc mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo ganh ginv ninh gorngv, Ov, naaic mienh bungx faatv ninh mbuo. Mbuo ganh oix zoux ginv liuz, mbuo mv oix ndaam-dorng daaih. Mbuo buatc jienv nyei Ging-Sou njaaux taux maaih mienv nyei, mienh zaangc mienv naaic ninh mbuo longc ziex nyungc oc, mangc saeng-kuv nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mv daan hnangv caux jiex daic gorngv waac. Weic naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mienh daic deix qiex dangx mingh naaic ziangx mi'aqv oc. Ninh mbuo lingh wuonh mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc mi'aqv. Meih gorngv ndongc haaix ninh mbuo mv haiz mi'aqv oc. Gorngv naaic dongh mienv caux meih gorngv deix hnangv oc, dauh mienv gengh dongh qangx dongh naaic daaih zoux hoic meih oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem mbuo jiu-baang mienh nzuonx seix mbuo a'hneiv nyei, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiex dangx wuov zanc mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv zeiz gorngv zuqc fungx. Mbuo mingh taux mienh nyei biauv naaic mbuo orn ninh mbuo hnyouv hnangv. Mbuo mingh taux biopv nyei jauv naaic ziangh hoc naaic zorqv ninh mbuo sin hnangv gorngv Seix Zaangc Sou nor, yiem nie nanv nzuonx daaih an njiec nie hnangv. Mv maaih yietc nyungc gorngv taux gorngv zuqc daux gaux fungx oc. Qiex dangx wuov zanc Tin-Hungh dorh mingh mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv naaic daaih hnangv nor. Baulo gorngv haaix zanc qiex dangx duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Zoux mv maaih taux gorngv maaih mienh zuqc gorngv daux gaux tov suov hnangv nor nor, qiex dangx ziouc naaic tov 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 zaih mi'aqv. Weic naaiv oc, maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, liuz ninh mbuo gamh nziex mienh daic, liuz gamh nziex, o, deix baav mienh daic liuz mv gaengh biopv naaic, deix baav hnangv haaix nor hnangv dongh deix muonz maiv doic jiex daic. Sorng meih hnangv nor hnamv oc, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh waac hnangv nor hnamv, mienv gengh longc norm qangx daaih hoic meih oc. Mbuo hiuv duqv nyei ziex norm dorngx nyei oc, mbuo mangc taux naaic. Mienv ninh gengh hiuang orqv haic. Janx waac heuc dangerous. Mienv naaic ninh ei jienv mienv nyei hungh, Saadaan, zoux oc, zoux orqv nyei, zoux mv cing-nzengc nyei, zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem Matv^tai Sou da'10 zaang da'1 yiemc, Lugaa Sou da'7 zaang 21 nyungc gorngv, doix wuov zanc Yesu tengx mienh camv nyei zorc baengc, zorc nyungc-nyungc baengc, zuqc mienv muoqv nyei mienh oc, yaac zorc longx, yaac tengx m'zing maengh mienh zorc longx. Mv daan hnangv, yiem E^fe^so Sou da'6 zaang 12 yiemc, ninh gorngv heuc mbuo, mbuo mv zeiz caux baamh mienh mborqv jaax, caux dongh mv maaih orqv maiv sin nyei mborqv jaax, caux gorngv gunv ndaamv-lungh wuov. Mienv naaic za'gengh maaih, mienv naaic za'gengh henv nyei, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv daaih Singx Lingh gauh henv jiex nyungc-nyungc. Naaiv jiex nyei bun mbuo hnangv nor. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux mienv maaih qaqv henv nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buatc nyei camv norm dorngx yiem Maako Sou da'5 zaang da'3 yiemc, Gong-Zoh Sou 19 zaang 16 yiemc oc, mbuo buatc nyei, mv dauh mienh longc limc ndoh jienv oc, yiem ninh mbuo laangz oc, maaih mienv muoqv ninh, longc limc ndoh jienv, ninh mbuo mv haih ndoh mv jienv ninh oc. Liuz ninh mbuo mv maaih nor zoux bun ninh yiem wuov zouv-gemh yiem wuov hnangv, ndoh mv jienv ninh oc, mienh maiv doic mingh fatv. Mbuo jangx duqv mienh gorngv mienh zunc mienv mv deix mienh wuov, maaih siec dauh dorn mingh zunc mienv nor, mv dauh mienh jiez sin daaih mborqv ninh mbuo oc. Mienv yiem jienv ninh sin oc, gauh henv jiex mv deix siec dauh mienh. Mienv naaic maaih qaqv nyei, corc mienv bieqc liuz mienh oc, mienv maaih qaqv nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, mbuo hingh jiex, hingh jiex mv deix sic oc. Mbuo buatc nyei oc, zorqv mienh oc, sueih mienv gunv oc, zoux mienv nyei bou nor, ninh mbuo zoux nyei sic naaic nyungc-nyungc doix-dekc taux Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, mienv zoux nyei gong mbuo mangc taux naaic. Mienv zoux nyei gong hnangv nor, da'yietv nyungc mienv zoux nyei gong, mienv doix-dekc Tin-Hungh. Doix-dekc Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo ginv caux Saadaan, mienv nyei hungh. Weic zuqc Saadaan ginv oc, yiem ninh hnyouv doix-dekc Tin-Hungh. Mv deix mienv oc, mv deix fin-mienh zuqc ndortv njiec wuov gan jienv mienv nyei hungh wuov deix oc, ninh mbuo yaac ginv doix-dekc Tin-Hungh. Jienv nyei oc, mienv nyei hungh doix-dekc Tin-Hungh nor, ninh mbuo yaac doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo zanc-zanc lorz qangx doix-dekc Tin-Hungh hnangv ninh mbuo nyei hungh oc, mienv nyei hungh Saadaan nor, lorz qangx doix-dekc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo oix mangc taux ih zanc norm ziangh hoc naaiv, mbuo mangc mv buatc oc, weic zuqc mbuo nyei m'zing mbuo mangc mv buatc. Mv baac yiem wuov ndaamv-lungh ih zanc naaic, mienv nyei, mv deix mienv oc, ndortv nyei fin-mienh caux jienv longx nyei fin-mienh zanc-zanc mborqv jienv jaax doix-dekc jienv. Sorng mbuo doqc taux Ndaa^ni^en Sou da'10 zaang da'10 yiemc mingh taux 14 yiemc mbuo buatc nor, Ndaa^ni^en daux gaux oc, liuz nqa'haav mbuo buatc nyei oc, Maa^kaa^en tengx jienv wuov deix fin-mienh liuz, mv dauh fin-mienh se daaih douc waac. Ninh gorngv, Yie daaih douc waac zuov yie haiz meih yietv daux gaux norm ziangh hoc yie mbuo haiz mi'aqv. Meih tov Tin-Hungh norm ziangh hoc ninh daux gaux haiz yie mbuo haiz mi'aqv. Mv baac yie mv daaih taux meih naaiv weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yiem wuov ndaamv-lungh oc, yie mbuo mborqv jienv jaax. Fin-mienh oc, dongh longx nyei fin-mienh caux ndortv nyei fin-mienh, dongh benx mienv wuov deix wuov, mborqv jienv jaax doix-dekc jienv. Liuz yie daaih zaih mingh mbuox meih. Yiem naaic oc, Ndaa^ni^en Sou da'10 zaang mbuo buatc cing nyei. Mbuo mangc mv buatc, zorngv mbuo haih mangc duqv buatc, mbuo gamh nziex gorngv mbuo buatc, mbuo laaic duqv gorngv mienv naaic maiv qaqv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh gauh maaih qaqv zeix daaih nyei dauh Tin-Hungh. Laauc Yaangh Sou 16 zaang mbuo buatc nyei, mienv naaic mv daan gorngv ninh doix-dekc Tin-Hungh, ninh hoic jiu-baang. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'1 yiemc caux da'nyeic Ko^lin^to Sou da'2 zaang da'6 yiemc caux 11 yiemc oc, ninh lorz qangx hoic jiu-baang. Ninh nor weic zuqc mbuo zoux jiu-baang mienh, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Ninh noic mv duqv Tin-Hungh oc, mv baac ninh noic duqv Tin-Hungh nyei mienh, haih morh linc Tin-Hungh nyei mienh, haih nduov duqv Tin-Hungh nyei mienh, leih Tin-Hungh nor ninh duqv deix. Ninh nyei gong naaic ninh oix dorh mienh mingh deic nyuoqc gauh camv jiex caux jienv ninh mingh wuov nyuoqc ninh eix hnangv nor. Ninh ganh oc zuqc zunc cuotv daaih, ninh oix mienh caux jienv ninh hnangv nor. Maaih ziex dauh mienh hnangv nor, mbuo mangc mv daan gorngv mienv nyei hungh fai mienv hnangv. Maaih ziex dauh ninh mbuo ganh zoux waaic zungv gaux oc, ninh mbuo oix mienh caux jienv ninh mbuo zoux waaic, nduov jienv mienh hnangv nor zoux. Ninh nyei mauv naaic hnangv nor nyei, oix hoic jiu-baang, oix mv daan hnangv, oix hoic jiu-baang leih Tin-Hungh, oix hoic jiu-baang maaih sic zoux ziex nyungc. Mv daan mienv gorngv ninh mbuo doix-dekc taux Tin-Hungh, mienv hoic jiu-baang, mienv yaac hoic m'nqorngv-famv. Mbuo buatc nyei oc, camv nyei zinh ndaangc mbuo gorngv butv ndin nor, mbuo laaic duqv mienv muoqv zeiz nyei oc. Maaih camv nyei mbuo butv ndin naaic weic zuqc mienv muoqv, mv baac maaih camv nyei m'nqorngv-famv baengc yaac maaih nyei. Yie oix bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic oc. Mv baac yiem Maako Sou 5 zaang 2 yiemc taux 5 yiemc mbuo buatc oc, Yesu cuotv wuov zanc, maaih laanh mienh yiem wuov zouv-gemh cuotv daaih buangh zuqc ninh. Naaiv laanh mienh maaih hieh guaiv mienv yiem ninh nyei sin. Ziex nzunc ninh, mienh longc hlieqv limc ndoh jienv, ndoh jienv ninh buoz oc, koux jienv ninh limc oc, mv baac maiv haih ndoh maiv jienv limc. Ninh cutv dangx nzengc, limc hiev cuotv duqv dangx oc, hlieqv kouv yaac wuotv nauv nzengc. Maiv maaih haaix dauh maaih qaqv gauh borngz duqv hingh ninh. Ninh yiem wuov zouv-gemh yaac yiem mbong, lungh hnoi lungh muonz heuc jienv, heuc jienv oc, jiex naaiv jiex wuov, yaac zorqv la'bieiv daaih gaatv ninh ganh nyei sin. Mienv muoqv ninh hnangv nor. Limc maaih ndoh mv jienv ninh, mienh maiv maaih dauh borngz duqv jienv ninh, zorqv ga'naaiv daaih gaatv ninh ganh. Mbuo mangc taux butv ndin fai maaih m'nqorngv-famv nyei baengc, mienv hnangv nor hoic ninh. Ging-Sou ninh gorngv mienv nyei naaic liuz, Yesu zunc cuotv liuz, mbuo buatc hnangv nor. Yesu zunc cuotv liuz oc, ninh zueiz jienv wuov longx deix deix. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor. Naaic mbuo buatc taux nyei, mienv daan hnangv, mienv seix mienh, mienv nduov mienh oc, mienv seix mbuo, mienv nduov mbuo, mienv morh linc mbuo. Zoux waaic nyei sic oc, bun mbuo zoux waaic mbuo nyei zingh ginx. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mienv nyei gong naaic hnangv nor zoux. Song mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, ninh oix daaih dorh ziex nyungc daaih seix. Haaix nyungc dorngx meih mau yiem meih maengc, ninh dorh wuov nyungc daaih seix, ninh hiuv duqv nyei. Weic naaiv oc, mbuo mau nyei dorngx yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zanc-zanc suei norm dorngx. Zoux haaix nyungc ninh mv seix diuh nyungc yie, dongh yie mv haih suei nyei oc, mv baac kungx dorh norm dorngx daaih zanc-zanc suei nyei dorngx daaih seix yie, daaih nduov yie, daaih yuoqc yie, daaih morh linc yie. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh oix mbuo zoux waaic, bun mbuo ndortv mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei testimony. Mienv naaic ninh hnangv nor zoux oc. Mienv zoux bun sienx nyei mienh namx hnyouv, mv bungx hnyouv Tin-Hungh, zoux bun mbuo cai Tin-Hungh nyei waac. Dauh doix mienh oc, ninh mbuo zoux zuiz naaic hnangv nor. Mienv ninh hnangv nor zoux, ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mv dungx nyanc mv zungh biouv, weic zuqc zungv zungh zuqc longx nyei oc, nzueic nyei. Mv baac mv zungh naaiv weic zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Sorng meih nyanc nor meih daic aqv. Mienv gorngv mv daic lorqc. Mienv nduov ninh mbuo cai Tin-Hungh nyei waac, mv daic lorqc, weic zuqc Tin-Hungh mv oix bun mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc hnangv ninh nor weic. Wuov nzunc hnoi nor, ninh hnangv nor zoux, ninh nduov mienh cai Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc nyei fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv yiem jienv naaiv Ging-Sou. Mv baac mienv nor ninh nduov mbuo gorngv, naaic daaih mv zeiz hnangv nor, mv baac lorqc, mbuo daaih baamh mienh, mbuo zuiz-mienh daaih mv zeiz hnangv nor, Ging-Sou waac daaih mv zeiz hnangv nor, nduov mbuo hnangv nor cai taux Tin-Hungh waac, nduov mbuo ngaengc taux Tin-Hungh waac. Mienv nyei gong naaic nyungc hnangv nor zoux. Mienv daan hnangv, mienv ninh nduov mbuo yangh jaav leiz jauv oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 4 zaang 1 yiemc, Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 18 yiemc. Camv nyei oc, mbuo buatc nyei, ih jaax hnoi mbuo buatc nyei, mienv dorh ziex nyungc oc, dorh jaav leiz daaih njaaux taux. Sorng mbuo mv hiuv duqv nor haaix ninh mbuo njaaux naaic camv nyei zuqc nyei, mv baac maaih deix mv zuqc. Maaih deix mv zuqc liuz nor, wuov nzunc hnoi mbuo hiuv duqv naaic camv nyei zuqc, mv baac maaih deix mv zuqc. Mv maaih haaix dauh njaaux jaav leiz naaic gengh njaaux yietc zungv mv zuqc nzengc, mv maaih haaix dauh njaaux taux naaic. Ninh mbuo njaaux camv nyei zuqc nyei, mv baac maaih deix mv zuqc. Mv baac liuz jiez gorn mbuo haiz mv zuqc wuov deix, mbuo muangx gauh guenx mi'aqv, mbuo mv hiuv duqv mi'aqv. Mbuo guenx mi'aqv oc. Maaih ziex nyungc zuiz hnangv yiem mbuo deic-bung nor, mbuo buatc mienh zoux gauh camv gauh, mbuo daaih zipv mi'aqv, mbuo daaih zieqv duqv mi'aqv, mbuo daaih mv klo mi'aqv. Mbuo mv gorngv taux naaic benx zuiz mi'aqv oc. Ging-Sou gorngv jienv zuiz, mv baac mbuo gorngv naaic mv benx zuiz mi'aqv, mbuo mv gorngv taux mi'aqv. Weic zuqc naaic mienh zoux gauh guenx mi'aqv, mbuo zieqv duqv mi'aqv, mbuo zipv mi'aqv hnangv nor. Mienv nyei gong yietc nyungc naaic hnangv nor zoux, bun mbuo complacent, bun mbuo hnangv nor zieqv duqv, bun mbuo hnangv nor nyiemc mi'aqv, nyunc mi'aqv. Mienv nyei hungh, Saadaan aqv. Ninh mv daan hnangv, ninh bun mienh nyei hmien, mienh nyei hnyouv hmuangx. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv bun ninh mbuo mv mengh baeqc, nqaeqv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv haih hiuv duqv kuv fienx nyei njang ziux ninh mbuo. Da'yietv Ko^lin^to Sou 4 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc, Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 4 yiemc. Zoux haaix nyungc mienh mv sienx Tin-Hungh nyei waac? Zoux haaix nyungc mbuo mbuox ninh mbuo ninh mv oix sienx oc? Weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan, buang jienv ninh mbuo m'zing, bun ninh mbuo mv haih buatc njang, mv haih buatc kuv fienx nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc gengh korv-lienh gorngv ninh mbuo horpc zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor duqv maaih orn-lorqc njien-youh gorx, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv naaic, ninh mbuo mv zipv naaic. Se gorngv mv maaih haaix nyungc baac oc, bun ninh mbuo mv zuqc mienv zeix ninh mbuo duqv mi'aqv. Mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv naaic, ninh mbuo daaih sueih mienv zeix ninh mbuo, sueih mienv hoic ninh mbuo, ninh mbuo daaih hnangv nor sienx. Mienh gorngv ndongc haaix mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx weic zuqc haaix nyungc oc? Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv oix muangx, weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan, Ging-Sou ninh gorngv buang jienv ninh mbuo nyei m'zing, buang jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hmuangx daaih, bun ninh mbuo mv mengh baeqc taux zien leiz nyei jauv. Ninh mbuo zoux nyei gong naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo mbuox mienh, maaih haaix dauh gorngv sienx liuz Tin-Hungh zoux longx nyei sic, Sienx Lingh Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Lingh Tin-Hungh mv zuqc mienv hoic. Sienx Lingh Tin-Hungh haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Sienx Lingh Tin-Hungh haih maaih njien-youh orn-lorqc, maiv dangv oix naaic. Pou-tong mienh oix nyei, mv baac mienh camv ninh mv zipv naaic weic haaix nyungc? Weic zuqc mienv nyei hungh buang jienv ninh mbuo m'zing, bun ninh mbuo mv buatc naaic, bun ninh mbuo mv mengh baeqc naaic oc. Mbuo buatc taux mienv zoux nyei gong naaic hnangv nor, mv baac maaih nyungc mienv zoux oc, mienv bieqc mienh. Mienv oc, ninh gunv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv Singx Lingh gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo nyei oc, mv dungx bun diuv gunv. Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem E^fe^so Sou, mv dungx bun diuv gunv mbuo, mv baac zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo. Singx Lingh hnangv haaix nor gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mienv hnangv haaix nor gunv oc, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mienv bieqc mienh naaic hnangv nor, yietc nyungc naaic, mienv oc, mv haih bieqc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mienv naaic haih morh linc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo jangx jienv naaic oc, se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv naaic, yietc dauh mienh naaic maaih nyungc gunv hnangv. Singx Lingh yiem jienv oc, mienv mv haih daaih juangc jiex norm dorngx. Mv baac se gorngv oc, mbuo maaih jienv Singx Lingh yiem jienv, mv baac mbuo mv bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc oc, mienv haih daaih morh linc, daaih hoic mbuo, daaih zoux ziex nyungc hoic mbuo nyei maengc, bun mbuo ziex nyungc haih ziex nyungc nyei. Mbuo horpc zuqc duqv hingh weic Yesu Giduc. Mv baac se gorngv mbuo mv bun Singx Lingh gunv, mbuo yaac mv doqc Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zanc-zanc bun mienv morh linc mbuo, mbuo zanc-zanc suei yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv oc, sienx Yesu nyei mienh maaih Singx Lingh gunv, mienv mv haih bieqc, mienv mv haih gunv. Naaiv jienv nyei bun mbuo taux oc, mbuo hingh jiex mienv oc, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv bun Singx Lingh yiem buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo zinh ndaangc, yie gorngv mbuox mbuo zinh ndaangc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh yaac mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac gorngv taux mienv nyei jauv oc, se mienv dongh haaix dauh mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix henv. Mbuo hiuv duqv gorngv haih hingh jiex mienv oc, haih mv gamh nziex mienv, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh ndongc haaix hlo, ndongc haaix henv. Weic zuqc mienh gamh nziex nyei mienh naaic ninh mv hiuv duqv oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh ndongc haaix henv, zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, zeix mv deix fin-mienh daaih mv muangx Tin-Hungh oc, zuqc zunc cuotv daaih mv deix mienv naaiv hnangv nor daaih morh linc mbuo, daaih hoic mbuo weic zuqc ninh mbuo noic duqv Tin-Hungh. Corc mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh ndongc haaix henv, ndongc haaix hlo, ndongc haaix maaih qaqv, ndongc haaix maaih lingc, mbuo mv zuqc gamh nziex taux mv deix mienv nyei jauv. Mbuo zuqc ging jienv hnyouv, mbuo zuqc faix fim nyei, mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex. Weic naaiv jienv nyei mbuo buatc maaih ziex dauh nor gamh nziex gorngv maaih ziex nyungc faix-fiuv nyei sic yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo Tin-Hungh ndongc haaix hlo yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, liuz bun mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo gamh nziex mbuo nyei win-wangv. M'daaih fih hnangv nyei oc, zorqv mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh naaic, bun mbuo mv zuqc gamh nziex taux mbuo nyei win-wangv. Mienv da'yietv oc, gorngv taux gorngv mienv zoux nyei gong, mienv hnangv nor bieqc mienh. Ninh gorngv mienv hnangv haaix nor bieqc mienh oc, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, mienv hnangv nor bieqc ninh mbuo. Jiez gorn naaic hnangv nor, mienv bieqc mienh hnangv nor. Jiez gorn naaic ninh mbuo hanc oix mienv nyei jauv. Jiez gorn naaic ninh mbuo oix ei mienv nyei eix. Maaih camv nyei ninh mbuo gengh ninh mbuo longc ninh mbuo maengc naaic oix hiuv duqv mienv. Se gorngv mienv bun qaqv ninh mbuo nor, ninh mbuo laengz zoux haaix nyungc zoux aqv. Maaih mienh hnangv nor. Wuov zanc mienv jiez gorn gunv ninh mbuo, jiez gorn doix-dekc, ninh mbuo mienv jiez gorn gunv ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo jiez gorn doix-dekc deix mienv nyei. Mv baac mienv gunv ninh mbuo maengc zoux douc nor, ninh mbuo zoux mienv nyei bou mi'aqv, ninh mbuo mv haih zoux aqv. Zuqc mienv gunv ninh mbuo oc, fai bieqc ninh mbuo liuz, dorh ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei waaic sic. Wuov zanc hnoi ninh mbuo sueih mienv, mienv longc ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo buatc Meiv-Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo mv oix gorngv taux mienv nyei jauv. Ninh mbuo gorngv taux mienv naaic maaih dauh lov zuqv jienv oc, maaih deix mienh taux tov dorh ga'coc ninh mbuo zorqv lui zuqv jienv gorngv ninh mbuo benx mienv nor, zorqv ga'naaiv ndongx jienv maaih jorng ninh mbuo laaic duqv mienv hnangv nor. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv mienv dongh Saadaan nyei hungh caux mienv dongh yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh ndortv daaih wuov deix nor, ninh mbuo gamh nziex gorx mv haih hnangv nor. Laaic duqv ih jaax hnoi naaic ninh mbuo zoux nangx zoux fangx daaih bun mbuo mangc taux gorngv oc, mienv naaic mv zuqc gamh nziex, mienv naaic mv maaih zien, mienv naaic haeqv mbuo hnangv, gamh nziex hnangv oc. Zorqv mbuo hiuv duqv hnangv nor, mienv gunv nyei mienh mbuo buatc oc, mienv bieqc taux mienv hnangv nor hoic taux mienh oc. Yiem Ging-Sou ziangh hoc, yiem dongh mbuo hiuv duqv nyei ziangh hoc, ih zanc mbuo Meiv-Guoqv deic-bung naaic hnangv nor, maaih mienv muoqv baac, maaih mienv bieqc baac ninh mv oix gorngv taux mienv, ninh gorngv naaic nqorngv-famv baengc hnangv oc. Zeiz nyei oc, maaih deix naaic gengh nqorngv-famv baengc. Mv baac maaih deix naaic mienv muoqv, mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo buatc naaic mv zeiz pou-tong nyei sic nyei. Zorqv ninh mbuo jiez gorn bun mienv bieqc daaih gunv ninh mbuo nyei maengc, jiez gorn lorz deix jauv nor. Liuz wuov zanc hnoi nor mienv gunv jienv ninh mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo zoux nyei sic naaic mv zeiz pou-tong nyei jauv aqv. Mbuo buatc hnangv nor. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc ging jienv hnyouv. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv. Mienv nyei hungh hnangv sienh nor njunh jienv, mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. E^fe^so Sou da'6 zaang da'10 yiemc taux 18 yiemc oc. Yiem Lomaa Sou mbuo hnangv nor simv nqoi mienv nyei jauv, mbuo hnangv nor faix fim, hnangv nor ging jienv, hnangv nor mbungh jienv, hnangv nor zuqv jienv wuoqc ginc, hnangv nor cipv jienv nzuqc ndaauv Tin-Hungh nyei waac. Doqc hnangv nor doqc Tin-Hungh waac oc. Ging-Sou yaac gorngv jienv yiem Lomaa Sou 12 zaang da'2 yiemc gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih duqv Tin-Hungh, gorngv meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh a'hneiv nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, zoux cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, maaih naaiv deix zungv longx nyei oc, horpc zuqc ceng nyei yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Haaix nyungc mbuo dorh daaih zanc nyei mbuo nyei hnyouv oc, mbuo hnamv cuotv. Mbuo hnamv cuotv jienv nyei hnangv nor naaic, mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih hnamv jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo doqc Tin-Hungh waac, mbuo hnamv cuotv maaih ziex nyungc naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mienv daaih daaih hoic mbuo nyei jauv, mbuo gorngv, Orv, Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo hiuv duqv mi'aqv. Maaih haaix mienh gorngv oc, pien Tin-Hungh waac jaav nyei jauv, mienv longc diuh nyungc daaih njaaux taux mbuo, mbuo gorngv, Orv, mv zeiz, Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv mi'aqv, mbuo hiuv duqv mi'aqv. Mv zeiz nor mbuo mv hiuv duqv oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, nyungc-nyungc nziaaux buonc daaih nyei leiz oc, mbuo daaih muangx nzengc. Orv, haiz gorngv wuov deix mienh hnangv nor, haiz gorngv wuov deix nor, mbuo daaih sienx nzengc. Mv baac zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih souv wuonv, mbuo haih dingc, mbuo gorngv, Orv, naaic mv zeiz hnangv nor, naaic mv maaih hnangv nor. Ninh mbuo hiuv duqv mi'aqv, mbuo haih wuonv. Weic zuqc mienv oc, ninh mv daan gorngv mienv ganh hnangv, mienv yaac haih longc mienh. Mbuo jangx jienv mienv haih bieqc mienh, mienv haih bieqc saeng-kuv. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv oc, dungx bun ndin nor, mbuo haiz mienh gorngv oc, saeng-kuv zungv bun ndin nyei nor, mbuo hiuv duqv mienv haih bieqc nyei. Ging-Sou ninh mengh nyei oc, yietc guanh dungz nor mienv bieqc liuz biu ndortv mbaengx daic nzengc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, camv nyei sienx Ging-Sou nyei mienh naaic sienx taux oc, dongh ninh mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo sienx gorngv mienv oc, mienv se fin-mienh dongh gan Saadaan, mienv nyei hungh, zuqc zunc cuotv wuov deix fin-mienh. Yiem Matv^taai Sou 25 zaang 41 yiemc ninh gorngv, Hungh Diex gorngv mbuox yiem zaaix maengx wuov deix mienh, Zuqc Tin-Hungh zioux nyei mienh aah! Simv nqoi yie mingh bieqc yietc liuz ziangh, yietc liuz leiz ziangx bun mienv nyei hungh caux ninh nyei bou, gikc nyei waac gorngv fin-mienh, yiem wuov guaax yietc liuz maiv daic nyei douz. Weic zuqc yiem Ging-Sou bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh liuc leiz ziangx deic nyuoqc dongh yietc liuz mv daic nyei douz bun mienv nyei hungh, Saadaan, fin-mienh oc, yiem. Dongh yietc dauh domh fin-mienh nyei jien oc, yiem naaic deic nyuoqc nor, daix mienv yaac zuqc yiem nor. Mienv naaic dongh wuov deix buo gouv yietc gouv wuov deix fin-mienh, dongh caux jienv Saadaan, mienv, fin-mienh oc, mienv nyei hungh wuov zuqc ndortv njiec wuov deix yiem. Weic naaiv mbuo bieqc hnyouv oc, Ging-Sou gorngv taux mbuo, njaaux taux mbuo gorngv wuov zuqc hnoi naaiv mienv se dongh wuov deix fin-mienh, dongh yietc gouv buo gouv camv gorqv mbuo mv hiuv duqv maaih ziex dauh, mv baac dongh zuqc zunc cuotv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv Jiu-Hungh nyei dueiv puotv yiem wuov lungh nyei hleix buo gouv yietc gouv, lungh nyei hleix fin-mienh oc. Liuz Jiu-Hungh naaic se Saadaan, mienv nyei hungh oc. Liuz dongh ninh mv muangx Tin-Hungh waac nyei ziangh hoc, ninh zuqc zunc njiec naaic buo gouv yietc gouv fin-mienh caux jienv ninh doix-dekc. Ninh nyei eix leiz yiem hnyouv hnamv gorngv se gorngv ninh haih noic duqv deix zungv fin-mienh daaih buoqc zaangc ninh. Weic naaiv ninh gorngv ninh oix mienh baaix ninh, oix mienh baaix ninh ni. Yietc gouv buo gouv gengh baaix ninh nyei oc, gengh ei ninh nyei. Weic naaiv deix yietc gouv buo gouv zuqc ndortv njiec daaih. Ging-Sou ninh gorngv ndortv njiec daaih hnangv nor. Mienv naaic mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo sienx gorngv mienv naaic dongh deix fin-mienh, dongh ninh mv muangx Tin-Hungh waac, yietc gouv buo gouv, dongh ninh muangx Saadaan, mienv nyei hungh, dongh zuqc zunc njiec wuov deix. Wuov zuqc hnoi mienv nyei hungh se nduqc dauh hnangv oc. Mbuo jangx jienv Saadaan fai Lucifer oc, fai Jiu-Hungh oc, fai Naang oc, nduqc dauh hnangv. Mv baac mienv se camv nyei. Weic zuqc mbuo gorngv taux gorngv yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh naaic mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix camv, mv baac yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh naaic benx mienv oc. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac doix-dekc hnangv nor. Ih zanc oc, mienv oc, ninh ei jienv mienv nyei hungh zoux hiuang orqv nyei sic, zoux waaic nyei sic, longc mienh njaaux jaav nyei leiz, lorz mienh, nduov mienh zoux doix-dekc Tin-Hungh. Mienv nyei mouz deic naaic nduqc nyungc naaic, ninh nduov mienh leih Tin-Hungh, nduov mienh doix-dekc Tin-Hungh, nduov mienh mv muangx Tin-Hungh, bun mienh caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Naaic ninh nyei mouz deic naaic nduqc nyungc hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux ninh nyei mauv naaic hnangv nor nyei. Ninh hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo ndortv deic nyuoqc weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix naaiv deic nyuoqc daaih liuc leiz ziangx bun mienv nyei hungh, Saadaan, caux wuov deix fin-mienh oix zuqc yiem. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv lauh ninh mbuo zuqc yiem wuov nor, ninh mbuo oix dorh jienv mienh camv nyei caux jienv ninh mbuo yiem wuov. Mbuo hnamv gaax oc, mbuo haaix dauh oix caux mienv yiem wuov deic nyuoqc? Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo mengh nyei, mienv oix nduov mienh doix-dekc Tin-Hungh, oix nduov mienh caux jienv ninh mbuo. Maaih ziex dauh gorngv, Ov, longx nyei mbe naaiv camx baav daic se nie oc. Daic ninh se nie oc, daic naaic yiem tin-dorngh fai deic nyuoqc hnangv. Caux Tin-Hungh yiem yietc liuz fai caux mienv yietc liuz kouv oc. Zoux doix-dekc Ging-Sou jauv, mienv nyei gong naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo zoux nzauv nyei mienh oc, mienv nyei gong naaic nyungc ninh zoux mbuo, mbuo ndortv mbuo nyei zingh ginx. Naaic nyungc Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo zoux dang, mbuo zoux nzauv. Se gorngv nzauh naaic ninh nzauh mueiz zaamv mingh zoux cuotv haaix nyungc. Mienv nyei gong naaic yietc nyungc ninh zoux hoic mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, zoux mbuo nyei nzauh zaamv maiv mueiz oc, zoux mbuo nyei zingh gingx ndortv. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, liuz bun mbuo naaic mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic weic haaix nyungc? Weic Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv ninh za'eix zoux. Mv baac weic zuqc mienv nyei gong naaic ninh zoux naaic oix nduov bun mbuo nyei nzauh zaamv maiv mueiz, zoux mbuo nyei dang hmuangx oc, mv njang mv haih ziux. Zoux mbuo nyei nzauh mv maaih mueiz hnangv Matv^taai Sou 5 zaang 13 yiemc gorngv nor. Weic naaiv mbuo zuqc goux jienv, zuqc ging jienv, zuqc mangc jienv mbuo nyei maengc. Jienv nyei bun mbuo oc. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc, yie oix bun mbuo bieqc hnyouv oc, mv zeiz gorngv nyungc-nyungc sic mbuo buangh zuqc nyei se mienv hoic mbuo. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc baengc se mienv hoic mbuo. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc kuonx hnyouv nyei sic se mienv hoic. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc nqorngv-famv nyei jauv se mienv. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc zuiz se mienv zoux daaih hoic mbuo fai oc. Maaih camv nyei mbuo ganh zoux hoic mbuo. Maaih camv nyei weic zuqc pou-tong nyei sic, weic zuqc nyungc-nyungc waaic nyei sic camv jienv mingh, orqv nyei sic camv jienv mingh oc, jangv nyei camv jienv mingh. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, maaih ziex nyungc mbuo ganh zoux hoic mbuo ganh, maaih ziex nyungc deix baav mienh zoux daaih hoic zuqc mbuo, maaih zoux ziex nyungc lungh zaangc lungh qiex cuotv daaih hoic zuqc mbuo, wuom yiemx fai ni, ndau dongz fai ni, ziex nyungc oc. Mbuo buatc weic zuqc zinh ndaangc mbuo Tin-Hungh zeix daaih longx nyei oc, mv baac weic zuqc zuiz nyungc-nyungc waaic jienv njiec. Weic naaiv Tin-Hungh se zuqc zeix siang-lungh siang-ndau. Mv baac yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, mienv naaic yietc nyungc jienv nyei ninh gorngv, maaih deix mienv naaic, ninh mv daan gorngv ninh oix doix-dekc hnangv, oix hoic mbuo hnangv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv yie gorngv taux gorngv bun mbuo mangc taux nor, hnangv cancer zoux nyungc zeiv oc, bun mbuo mangc taux. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mienv naaic hnangv nor. Cancer ziangh ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Maaih deix naaic mbuo maaih cancer weic zuqc mbuo nyei maaih nziaamv-fei baengc. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo nziaamv-fei nor yietc doic jiex doic maaih jienv mingh. Maaih deix naaic nziaamv-fei. Maaih deix naaic ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv fai ninh mbuo buov nyei ga'naaiv, hnangv ninh mbuo maaih piom fai ni maaih ziex nyungc oc, cancer weic zuqc ninh mbuo nyanc ga'naaiv fai ninh mbuo hopv nyei ga'naaiv, ninh mbuo buov ga'naaiv hoic zuqc ninh mbuo. Maaih deix naaic mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ga'naaiv, maaih deix weic zuqc ninh mbuo mv sorngx qaqv. Ninh mbuo nyanc ga'naaiv zoux nyungc ninh mbuo mv sorngx qaqv bun ninh mbuo sin oc, liuz ninh mbuo maaih baengc. Maaih deix naaic weic zuqc mba'hnoi buov zuqc ninh mbuo oc, ninh mbuo ziangh hnoi bun nyutc ziux zuqc ninh mbuo maaih ndopv nyei cancer fai ni. Weic zuqc nyutc ziux zuqc ninh mbuo. Maaih deix naaic mbuo yiem nyei dorngx oc, mbuo zoux longx nyei nyungc-nyungc mv baac mbuo yiem nyei dorngx mienh buov ga'naaiv congx zuqc mbuo fai ni oc. Meih yiem zuqc ga'naaiv ninh mbuo maaih wuov ninh mbuo huox nyei dorngx buov douz-sioux daaih congx zuqc meih fai ninh mbuo dienx congx zuqc meih fai maaih ziex nyungc. Yie gorngv eix leiz naaic da'hnangv nor nyei. Mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc nyei da'hnangv cancer nor. Maaih deix naaic nziaamv-fei oc, maaih deix naaic weic zuiz, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh daaih hnangv naaiv cuotv daaih. Maaih deix se weic mienh zoux hoic mbuo. Maaih deix mienh, maaih deix naaic mbuo ganh zoux hoic zuqc mbuo ganh. Maaih deix naaic oc, you know, maaih ziex nyungc maaih deix mienv hoic zuqc mbuo maaih nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou ninh mengh nyei, Tin-Hungh ninh liuc leiz ziangx oc, dorngx deic nyuoqc bun mv deix mienv. Mv gunv ih zanc ninh morh linc mbuo, hoic mbuo, mv baac Tin-Hungh liuc leiz ziangx mienv nyei hungh caux mienv oc, ninh mbuo zuqc yiem norm deic nyuoqc nyei dorngx. Ninh mbuo zuqc yietc liuz yiem wuov zuqc kouv oc. Mv baac mbuo ni oc, mbuo ih zanc mbuo maaih qangx ginv nyei ziouc hnangv nor. Mienv nyei hungh caux mv deix fin-mienh zuqc zunc cuotv nyei mienh, ninh mbuo daaih zuqc yiem deic nyuoqc. Tin-Hungh zeix deic nyuoqc daaih oc, bun mienv oc, bun mienv caux mienv nyei hungh yiem wuov naaic. Yiem Matv^taai Sou 8 zaang 29 yiemc ninh gorngv, naaiv deix yietc zungv ninh gorngv Tin-Hungh nyei dorn, ninh gorngv taux gorngv ziangh ninh mbuo zeix deic nyuoqc daaih bun mv deix yietc zungv yiem naaiv. Mienv nyei hungh caux yietc zungv yiem naaiv. Mv baac baamh mienh oc, mbuo mingh deic nyuoqc hnangv nor nor. Mbuo gorngv Tin-Hungh naaic hnamv haaix lungh ndiev mienh ndongc haaix mv haih bun mbuo mingh deic nyuoqc hnangv. Sorng mienv caux mienv nyei hungh oc zuqc mingh deic nyuoqc. Naaiv Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo zeix mbuo daaih mv haih bun mbuo mingh deic nyuoqc hnangv. Baamh mienh oc, ginv mingh deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh gorngv ninh mv oix bun haaix dauh ndortv deic nyuoqc, oix bun yietc zungv sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn zeix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv oc. Mv baac se gorngv oc, baamh mienh ginv mingh deic nyuoqc weic zuqc ninh ginv mv muangx Tin-Hungh waac, ginv mv nyiemc Yesu, ginv doix-dekc Yesu, ginv mv zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Mbuo maiv dorngx gorngv oc, maiv dorngx guaix Tin-Hungh se gorngv mbuo ginv oc. Weic zuqc haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc naaic weic zuqc ninh mbuo ganh ginv mingh. Naaic hnangv nor, maaih deix mienh gorngv hnangv nor naaic, zinh ndaangc ninh mbuo mv hiuv duqv taux Yesu nyei mbuox, mv haiz taux Yesu ni. Ging-Sou ninh gorngv zeix daaih nyei ga'naaiv gorngv mengh taux zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mangc lungh ninh gorngv heix mba'hnoi ziex nyungc nuqv taux zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mv baac baamh mienh mv oix zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, oix zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Daaux nzuonx ninh mbuo zoux hngongx nyei sic. Lomaa Sou 1 zaang mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, ei jienv ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux, doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo baengh fim nyei Tin-Hungh. Ninh zeix daaih yietc nyungc-nyungc daaih bun mbuo haih ginv, bun fin-mienh haih ginv, bun mienv haih ginv. Yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh ginv mv muangx Tin-Hungh, ginv ei jienv mienv nyei hungh doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo benx mienv oc. Mbuo mienh waac gorngv benx mienv. Maaih hnoi ninh mbuo zuqc kouv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo haih ginv. Mv baac daauh doix mienh oc, ninh mbuo ginv mv muangx Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc Tin-Hungh, cai Tin-Hungh nyei waac. Mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, mv baac Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi paav nangh daaih, haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc mv zuqc mienh baac duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo aengx haih caux Zaangc Diex aengx duqv horpc nzunc hnyouv, aengx haih jiu tong. Naaiv Tin-Hungh nyei en oc. Mv daan hnangv, mienv mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh noic mv duqv Tin-Hungh. Mv gunv ninh gorngv ki Yopv, Ging-Sou ninh gorngv mienv nyei hungh zanc-zanc youh mingh youh daaih ki sienx Tin-Hungh nyei mienh, gorngv ki ninh mbuo, gorngv Tin-Hungh gorngv, naaiv dauh mienh ninh hnamv meih, ninh a'hneiv meih weic zuqc meih ceix fuqv bun ninh hnangv lorqc. Zorqv nzengc nyungc-nyungc naaiv ninh houv meih lorqc. Mienv hnangv nor ki, gorngv ki oc. Mv baac mbuo buatc nyei oc, Yopv ninh ginv fu-sux Tin-Hungh, ginv ziepc zuoqv Tin-Hungh, bun mbuo zuotc ninh nyei nyungc. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv duqv mienv nyei gorn, mienv nyei fiem-fingx, mienv nyei eix leiz, mienv zuqc mingh yiem nyei dorngx. Ninh hiuv duqv mv lauh ninh zuqc yiem deic nyuoqc. Ninh oix yuoqc mienh, oix nduov mienh, oix zorqv mienh, camv mienh caux jienv ninh mingh, dorh mienh camv caux jienv ninh mingh yiem naaic. Bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo mbuox mienh, mbuox ninh mbuo mv duqv mingh naaic. Bun mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, zeix ninh mbuo daaih, mbuox ninh mbuo mv duqv ginv mingh deic nyuoqc, ginv mingh tin-dorngh yiem naaiv seix zaangc dongh maaih qiex ziangh hoc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, zuqc meih nyei waac gorngv yiem yie mbuo hnyouv wuov dauh Singx Lingh gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen wuov deix mienv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh weic zuqc yiem yie mbuo hnyouv wuov dauh Singx Lingh se Tin-Hungh. Tin-Hungh Singx Lingh wuov dauh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Laengz zingh Tin-Hungh Zaangc Diex zoux nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh Singx Dorn caux Singx Lingh zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv dingc weic zuqc Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv bun yie mbuo haih hingh jiex. Yiem naaiv dongh meih zeix daaih wuov dauh mienv caux fin-mienh zuqc zunc cuotv daaih wuov deix mienv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, weic yie mbuo hiuv duqv meih, weic yie mbuo maaih meih yiem yie mbuo hnyouv zoux gong, bun yie mbuo haih bungx hnyouv meih, bun yie mbuo haih mv zuqc gamh nziex. Mv baac daaih dongh norm ziangh hoc bun yie mbuo haih ging jienv hnyouv, haih faix fim nyei, weic zuqc yie mbuo win-wangv norm-norm ziangh hoc lorz qangx daaih hoic yie mbuo, daaih seix yie mbuo, daaih morh linc yie mbuo. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, bun mienv nyei nqorngv zuqc huv. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hingh jiex weic Yesu Giduc zoux nyei gong. Yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh hnamv mbuo za'gengh ndoqv haic, gauh ndoqv mbuo hnamv duqv zaih nyei. Ninh bun ninh ganh nyei ndoqc dauh Dorn daaih zuoqc yie domh zuiz-mienh nzuonx. Diev kouv zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex yaac huin ninh nyei mienh. Yesu weic Zaangc Diex nyei za'eix, weic bun sienx ninh duqv njang-laangc. Wuov zanc ziouc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, ninh tengx ndaamv jienv yie nyei zuiz. Yie nyei weic haiz yie nyei qiex heuc, zorc ninh dingc jienv ziepc nzaangc jaax. Weic ninh hnamv mbuo ninh laengz dieh kouv, zoux ziepc duqv ziangh maengc, weic ninh daaih div yie nyei zuiz.